Did you bring the coffee yet? Oh. This is drinking. Thank you. Ẹdo hia, wa la rre o. Ẹdo na wa rre. Ẹdo na vbe uzọmọ, wa hia la rre o. Wa hia la rre, wa hia la rre, wa hia la rre. Ọsẹghẹ Ibota. Ọsẹghẹ Ibota. Ibota ọghe Ẹdo. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo, ẹ ọ na khin o. Wa tie ẹgbẹ hia rre o, wa tie eniwanrẹn rre o. Wa wẹ eniwanrẹn tota kpẹkpẹkpẹ. Wa ya fẹ agbẹbu, wa sikẹre o. Ẹhẹn, arhuegbe ọ rre uyẹngbe na. Arhuegbe ne ọ rre uyẹngbe na, wa bo khian o. Ẹhẹn, avbe etiẹn ima ni vbe rre obọ iyọmwa na wa vbe dẹghe, wa bo khian o. Gabriel Liberty ọ bo khian, Bembela Osama ọ bo khian, Rachel Osagie Sogie ọ bo khian, wa do, wa do ẹgbẹ hia, wa rre. Ẹhẹn, ẹvbo wa si koko, A wa mu aga ne eniwanrẹn ya tota o. Ẹhẹn. Na do te na rre na, ọghe Ẹdo nọ. Ẹhẹn, uzọla a ye na na ke ta ọghe okhu, ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ẹ na, ima vbe ta. Okhu ọghe Ẹdo. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne ima ya suẹn o. A rhie erhunmwu gie Osa. Nọyaẹnmwa Osanobua. Kpọnmwẹ, kpọnmwẹ, kpọnmwẹ. Urhovbu, urhovbu, urhovbu. A wẹ o, Osanudazi. Emwi hia fẹfẹfẹ na rhunmwuda ota agbọn. Ehia gbe uhunmwu ke otọ nuẹn o, Osanobua. Rhunmwuda wẹ Osanobua na ga. Ke ovẹn, ke uki, ke orọnmwẹ, ke erhan, ke evbirri, ke oke, ke ọmobọ, ke ọmọ owẹ, agbọn hia fẹ gbe uhunmwu ke otọ nuẹn o, Osanobua ne erha mwa. U ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse ne u ma he ru ẹre ọsẹ. U na vbe rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹnẹrẹ, u ru ẹse. Ma vbe rre, ma do tọ ẹmwẹ ne egbe mwa ọghe ẹvbo mwa nẹ Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo mwa. Osanobua, lahọ ne u fian sẹ yọ o, lahọ ne u fian urhu yọ ne ima o. Lahọ ne u gie gha ẹmwẹ ne ọ maa, iyẹn ne ọ maa. Ma ghẹ duọ nẹ, ma gha mwẹ ọghọghọ. Wẹ u gele fiangbe mwa. Lahọ tẹn do mu o ne u fiangbe Ẹdo. Ne Ẹdo vbe gha re okpẹ ẹvbo na ghi vbe họn ẹmwẹ ọnrẹn vbe uwu ota agbọn hia. Ne ima ru na, Baba, lahọ fiangbe ne ima. Ne ivbi ẹvbo ima vbe gha ghẹ, ne iran vbe gha, ne ọ vbe gha ye iran. Ne a vbe ke ima ba ne ọ winna sẹ, u yọ wẹ Osanobua, ukpọnmwẹ wẹ Osanobua ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, wa ya wẹ isẹ o, isẹ o. Ibota, ẹghẹ Ibota, ọghe Ẹdo, a ye na. A ye na, wẹ emọ tota o, wẹ eniwanrẹn tota o. Ẹhẹn. Ibota ọghe ima nẹdẹ nẹ. Ibota ọghe ẹdẹ nẹ. Ghẹ, Ibota ọghe ẹdẹ nẹ. Ukhu ne ima tuẹ ne a ya rẹn ima. Ko! Ukhu ne ima tuẹ. Ẹ wa nọ. Ukhu ne a tuẹ, a ya rẹn ọmwa, ẹ wa nọ. Ukhu ne uwẹ tuẹ, a ya rẹn ẹgbẹ ne u kere. Ukhu ne uwẹ tuẹ, a ya rẹn uniẹn ne u kere. Ukhu ne uwẹ tuẹ, a ovbi ọmwa khin tẹlẹ tẹlẹ gha dee. Ẹ i ba ma na ruẹ o, ọ kpẹre vbene Osanobua ya ya agbọn na. Ukhu ne a tuẹ na, nọ, ne Osanobua ya ne ọmwa nọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ dia agbọn na khake ne iran la rre, ẹ rrọọ. Ma sa agbọn, ma na do miẹn wẹ ẹgbẹ vbenian, ẹgbẹ vbenian, ẹgbẹ vbenian, ẹgbẹ vbenian, ẹ i ma la rre. U yọ Osanobua. Ne a ye vberriọ, ukhu ne ima tuẹ, ọ wa ye ma mwa. Ọna ye vberriọ, ukhu ne ima tuẹ, ọ wa winhin isu ima mwa. Ima ya hio, ima ya vo. Ukhu ne ima tuẹ, ọ tie ima mwa mu, ma hia fẹfẹfẹ, ma ni ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ma ni ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ma ni ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹdo. A do kha emwi ne Osa ya wu ima. Ma te sa agbọn na, a te bu agbọn na. Ukhu ne ima tuẹ ọghọghọ nọ o. Ukhu ne ima tuẹ Osa ya wu evba. Ukhu ne ima tuẹ, ọ gha agbọn na ẹre nọ. Ọ vuọn ima ẹko, ọ ye ẹko ima rhiẹnrhiẹn, ọ ye ẹko ima mwẹ ọghọ. Ima vbe ya mwẹ ọghọ ne ọmwa vbe he, ọmwa ne ọ dẹghe ima, ọ na rẹn ukhu ne ima tuẹ, ọ vbe fiangbe ima. Ọmwa ne ọ dẹghe ima, ọ na rẹn ukhu ne ima tuẹ, ọ vbe tian ima. Eniwanrẹn ya fẹ ma rhirhi diguẹ ukhu ne ima tuẹ, ma nẹ do, ọ i na erhunmwu ne ima. De uwẹ ma he ka ru vberriọ, u gha ru vberriọ ke ban kpa o. Ọ na do tuẹ, ọ na diguẹ tuẹ la ugbungun. U tian rẹn. Ovbi ogie, ovbi ogie ne ọ yan ima, ovbi ẹguae. He, ovbi umogun, hi, ovbi ọba tobọ ẹre. Uwa gha ma o, ọtiẹn uwa khin o. Ẹhẹn, ọtiẹn uwa khin o. Agbọn gha ma ba, ọ gha ma ima hia o. U na erhunmwu ne ọmọ ni. Uwẹ ne ọ kpaegbe vbe igue ọre kpaegbe. Ne ọ i vbe tue lagi esan, wẹ ee, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn do wa, ovbi ọmọ ne u zẹ bu, ovbi ne ọ yan bozo. Uzẹbu ne ẹ zẹ ọmwa, ko yọ o, ovbi Ezọmọ. Kpaegbe, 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 igue, kpaegbe, kpaegbe. Wa ma, wa ma, wa ma. Vbene erha uwa kọnkọn, erha uwa vbe a kọnkọn, isẹ. Vbene erha uwa wo obọ, erha uwa vbe wo obọ, isẹ. Vbene a yin erha uwa, erha uwa vbe a ya vbe yin uwa, isẹ. Ọna ghi vbe Ezọmọ o, ọna ghi vbe ogie esan. Ha! Ọna ghi vbe ogie esan. Zẹ vbe ọ ghi bẹ o, ẹ ghi fo, ẹ ghi vbiẹ. Iran rre evba, iran rre tuẹ la vbe ize, iran kue. Ẹ rre egbe vbe vẹn rre, iran rre tuẹ la vbe ize. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi ne ọ yan efe, ovbi ne ọ yan igho, ovbi ne ọ sẹ fue, ne ọ sẹ fe ku ọmwa. Iran ma he sa ku mẹ o. I wa ne ọ sẹ fe ku ọmwa, wa ma he gie sẹ eke ne imẹ ye, ne imẹ i ke kpe orhunmwu na ne ẹkpia dee. Efe ne uwa sa ku ọmwa, wa ma he rhie sẹ eke ne imẹ ye. Wa ma he rhie ne imẹ vba o. Ẹhẹn. Ivbi eze ne ọ zẹ uwa i kha, wa rhie tuẹ la ivbi eze. Ee, ivbi ọbẹnfe. Wa do, wa do, ogie ma miẹn o, isẹ. Ukhu ne ima tuẹ, ne a ya rẹn ima, ẹvbokẹvbo ne u rhirhi gha ye. Ẹdo nọ o, Ibadan nọ o, Port Harcourt nọ o, Kano nọ o, Zaria nọ o, a i Liberia ọ ye o, a i Ghana ọ ye o, ẹhẹn, dẹvbe ye, a i Cuba ọ ye o, a i America ọ ye o, a i Canada ọ ye o, a i Spain ọ ye o, a i France ọ ye o, ẹhẹn, a i Italy ọ ye o. Iran ni rre Italy vbe odọ wa do, ivbi Italy vbo, iran ma i rre ne ẹvbo usẹn iran dee. Eo! Ivbi Italy, ivbi Ẹdo rre Italy wa wo, wa dia. Avbe etẹn mwẹ ni rre emwa ne ọ rre Italy rua. O, iran te wa ka rre ne ẹkpia kevbe ne ukpo. Iran ghi rre, ma i miẹn ne rre Italy. Italy wẹ ya, Akhidimẹ. Ọbokhian ru Akhidimẹ. Stella Ogbos. Stella Ogbos, ku yo wo ẹdọkpa egbe. Wa vbe organic, wa vbe organic, ọ ma kun uwẹ ẹko. Ẹko ya wa vuọn uwẹ nian, ọ do wẹ ye kẹn. Ah, ẹnẹ ifoto ne uwẹ mu ye emwa na, ẹ emwi wẹ evba. Obu uwẹ evba. Iye, ọni okpia ne ọ da fun wẹ ni, ọmwa rẹn khin, eni obọ na. A na do obọ ya vba uwẹ, a rẹn ghe ọmwa rẹn khin. Owo ghe na, ẹhẹ, Jamusa sister, ko owo ghe na. Ẹhẹn, ọbokhian o, a miẹn ne uwẹ a ghi ma, ọ sẹ ghẹ. Ọ sẹ ghẹ. Ukhu ne uwa tuẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo. Ukhu ni a ya wa o. Kevbe esan, Ke ivbi Afiama, ke ivbi Ọwan, ke ivbi Isakọn, ke ivbi Urhobo, ke ivbi Isoko, ke ivbi Okpẹ, ke ivbi Itsekiri, ke ivbi Ezọn. Ukhunmwu ne iran tuẹ, a gha ya rẹn iran o. Isẹ. Wẹ miẹn ovbi obọ, wẹ miẹn iguọ. Miẹn iguọ. Isoko wẹ de guọ, yaba de guọ. Itsekiri wẹ daba, daba. I ma emwi ne uzọn tuẹ o, ma he ru ọe, ọ ru uzọn. Ukhunmwu na tuẹ a ya rẹn ma, isẹ. Ma i bibi odẹ, isẹ. Ma i khian vbe iwa o, isẹ. Ko. Areba yi. Areba ko. A ko a rhie ọkpọkpa ladian. Ẹhẹn, banbanna dia ma rre, Iyobosa. Obaseki. Ẹhẹn, ma rre o. A vbe do suẹn ogie o. Ẹhẹn, wa ni kekere, wa bota, wa bota, wa bota. Ẹ, Iyamusa, wa bota. Ẹhẹn, ma vbe a rhie ladian ọkpọkpa, a tie eni ukhu ọghe ẹgbẹ. Ivbi ẹgbẹ ni ya fẹ, wa i miẹn obọ da do ukhunmwu na dẹ uwa. Wa miẹn obọ da do ukhunmwu na dẹ uwa o. Ukhunmwu ne uwa tuẹ, wa ghẹ i tuẹ, ma i ya wan uwa ovan hẹ, ma i ya tian uwa hẹ. Deghẹ u rẹn ugbẹn ladian. Kuza ne ọ dekpa, ima hia ya mu telephone ye emwa, telephone, a mu telephone ye emwa. Ma nọ wa ta, ma wẹ ne uwa rhie ewanniẹn yọ. Ẹhẹn. Ukamuka, ọghe telephone ni, ọghe okun ni, a gbẹn ladian, wa i dẹghe. Ẹhẹn, ukamuka ni wa hia ya tie ima. A ya rẹn wẹ, ọta na nọ rẹn do wẹ rhie ewanniẹn yọ, deghẹ u rẹn. Do vbe Ẹdo gele khian, ọ khẹke ne u rẹn. Do vbe ọ vbe ma. Ọ vbe ma. Ọ kha ọkunmwẹ ne ovbi ọba, erha wẹ do, iye wẹ do, a ya vbe gbe vbe ẹki uwa o, a ya vbe gbe vbe ẹki uwa, a ya vbe gbe vbe ẹki uwa ko, a ya vbe gbe vbe ẹki uwa, a ya vbe gbe vbe ẹki uwa o. Ẹki gha do, ẹmwẹ ma hẹ o. Oko! Iyaro a yo rre o. Iyare ma yo rre ovbi Ẹdo. Oko! Ẹgiẹgiẹ. Ehe, a vbe sobọ egbe nian. Ẹgbẹ ọghe akpan. Ẹgbẹ ọghe akpan. Ẹgbẹ akpan, ẹgbẹ ọghe akpan, iran rre ra? Iran a tue dela akpan. Dela akpan. Ma miẹn iran ne ọ tie de, a ke de, a ke do tie emwi ne iran tuẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Iran yọ ni sẹ ọmwa. Iran yọ ni sẹ ọmwa, iran yọ ni ye sẹ ọmwa. Dela akpan. Oko mwẹ, oko mwẹ, a ghi re emwa ne ọ tue dela akpan, iran vbo, Okosun, ẹ wẹ tue a? Ẹ wẹ tue a, brother Okosun? Wẹ vbo ighẹ Iyamusa, he, he, sister tobọ ẹre, e dela akpan wa tue. Iran nọ tuẹ vbo, wẹ viọ iran ladian. Sister Iyamusa, wa tue dela akpan. Ovbi Obaseki, Ọrọbosa, iran nọ tue. Damse Osagha, ọbokhian o, ughughan, efoto ughughan wẹ mu ladian vbọ. Ohan wẹ mu o, ko yọ o, Damse Osagha. Ọ ka rhie iyobọ ne ima dẹrriọ, ọbokhian, ko yọ. Iran nọ tue dela akpan vbo, ẹ wẹ khian, ẹgbẹ wẹ ni khian. Ẹhẹn, Mary Rosemary, oko mwẹ, ọ wẹ Mary Rose. Obenimose, oko mwẹ, oko mwẹ, lives in London, United Kingdom. Ebo, ọmwa, ọmwa wẹ khin o, sister, Osanobua fiangbe uẹ. U miẹn vbe ọ ye hẹ, ọ gele wa rẹn ghe egbe ọkhọ ọmwa ni rre ẹvbo ebo, wa ma o. U wo gele ebo do vbe odọ. Ẹhẹn, Elagie wan wẹ tuẹ, o, kọ vbe iye vbe o, Elagie wan, ẹgbẹ ya sẹ ne udo. Egie wan rororo, egie wan dododo, koyọ, koyọ, koyọ. Ọbokhian o. Ẹhẹn, a vbe tuẹ Delakpan, Delakpan vbe oko. Do sa ka osa. Ẹhẹn, a do rhie iyobọ ni ma hẹ na, oka vbe rhie iyobọ ni ma yi. Iran ni tuẹ Delakpan. Iran vbo? Iran vbo? Delakpan, Delakpan, Delakpan. Egiamusẹ, ẹ wẹ tuẹ a? Iye ọtọ sẹ wẹ tuẹ. Iye, ko yọ o. Ọtọ sẹ ne ọtọ sẹ ọmwa. Wẹ tọ vbe hẹ na. Ọna wẹ wa mu rre. Ee, ọtọ sẹ, la ọtọ sẹ, ọtọ sẹ nọ, tọ sẹ nọ, tọ sẹ ọmwa, ẹmwata. Iye, ẹ ni a tama ima uzọ na gberra o. Iran wẹ ọtọ sẹ, ọ ni a saka ne ọ so oghian ọba. Wẹ ma rre dẹrriọ. Wẹ mẹ kha. Egiamusẹ, wẹ ma rre dẹrriọ, u do tae. Ẹ na wẹ i do tae wẹ tọ sẹ, ne ọ tọ sẹ ọmwa, ẹmwata. Hie, dọmọ o, u gha tọ o. Ee, Joseph, ee, ọmọ ose o, Joseph, ko yọ, wẹ miẹn imọto ne mose mose ne wana wana, wẹ ma mu. Ko yọ o, ko yọ, wa tuẹ Lamogun, ovbi ogie, ovbi ne ọ yan ẹvbo. De ni gẹgẹ ka wẹ kọfi na nẹ. Ko yọ o, ovbi Ibogun, ọbokhian o. E Rosemary ma ka vbe họn kẹghẹ nian dee, ọ wẹ na vbe do fi ẹvbo rre ya khian Mary Rose. O, wa ma o, wẹ sẹ, u ru ẹse, wẹ ẹse, ma gbẹn fu o. U ru ẹse, U R U Ẹ S E. Ọ vbe ta ya ta hẹ. U R U Ẹ. Wẹ ẹse o, wa ya fẹ dọngbẹn wẹ ẹse, wẹ ẹse, wi, wi, wi. U R U Ẹ S E. Delakpan, a ma miẹn ọmwa ne ọ i tuẹ Delakpan, o. Wa rre nẹ o, Constance Osayawe, ọbokhian o. Ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ehọn, wẹ ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. A ma miẹn ne ọ tuẹ Delakpan o. Going, ọkhian o, Delakpan. Iran biẹ, iran biẹ, iran biẹ fua. Delakpan, na biẹ fua, ẹ o, a biẹ fua ọba. Wa gia rrie ọvbehe, wa gia rrie sẹ ya nẹ. Gia sẹ ya nẹ. Ne ọ vbe sa egbe. Ẹni ẹgbẹ Ọmokun. Ẹhẹn. Ẹgbẹ Ọmokun. Hii. Erriọ ẹgbẹ bun vbe Ẹdo a, eya, a sẹtin ta. Iye mwẹ, erriọ iran rhiẹrhiẹ, a ma tama wan. Erriọ iran mose, a kha na. Ẹhẹn. Vbe urhu wẹ o, a kha na. Erriọ iran mose, erriọ iran mose, erriọ iran kọnkọn. Ẹgbẹ Ọmokun. Oko mwẹ Ọmokun. Iran ni ọ tuẹ La Ọmokun. La Ọmokun. Iran ni tuẹ La Ọmokun wo. Iran rre evba. Iran ni tuẹ La Ọmokun. Iran rre evba, vbe a ya wan avan hẹ ko. Iran gha tuẹ ọmwa La Ọmokun, vbe a ya wan avan hẹ. A wu Ọmokun ne Ọmokun, erriọ ta. A wu Ọmokun ne ọ wu obọ sẹ ọmwa. Ọmokun, Ọmokun, La Ọmokun, La Ọmokun, iran vbe oko. La Ọmokun, a ma miẹn iran, ọnii ọ ba vbọ. A gha tie iran, a miẹn iran. Ẹn? Ọ ye vbene wa kpighi ye kua na, wa winna gbua kua kẹkan. Iya. La Ọmokun, a i sẹ. Going, ọ khian o, Lamokun, going, going. Ehe. Ọ khian o, going, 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 going. Ẹhẹ, ọ gone. Wa gia ka sẹ a nẹ. Ọ gia ba rhie ye evba, iran gha rre ba, iran gha rre ba. Ẹhẹ. Sokpan ọ te khẹke ne iran rre, ọ ma khẹke ne a vbe do a dia khẹ ọmwa. Okay, ọ vbe 55. Ọ vbe do. Oh. Ẹgbẹ Urẹni. A nọ ọmwa na yọ ni kha dia, a miẹn, a miẹn. Kuzo a nọ de kpa, ima hin gha nọ ta. A i nọ ta, a i dẹ ukamuka ọghe okun. Ukamuka ọghe okun. A i gbọn ladian. Ọmwa ne ọ rẹn, a i nọ ta, ọmwa ne ọ rẹn ọta ni, ọ ghi tie ukamuka ni. Ọ tie ukamuka ni ọghe okun ni, a wẹ ne ọ ta, ne ọ rhie ewanniẹn yọ, ọ rhie ewanniẹn yọ. Ẹghẹ ede na hia ya rhie igho yọ. Ọ na ya fiangbe ke emwi rre. Ma i do gha die emwa na do gha yi igho ne emwa ne ọ rẹn ọta na nọ rẹn. A do gha yi igho ne emwa ne ọ guan ẹse. Erriọ nọ. Emwa mudia khe mwẹ, ne ọ rrọọ te ọ gha sẹ uwa obọ o. Isẹ, ẹhẹn, Gabriel Liberty, Osazẹ, Osazẹ. Asamuta Dambulele, Osa khare Osa. Ẹhẹn, Dugie Igiamusa. Ọ gha sẹ uwa obọ o, Kingsley Ọfiasogie. Ẹhẹn, iyọ nọ, iyọ nọ. Ne ọ rre emwi na wẹ na gha sẹ uwa obọ o, isẹ. He, oko mwẹ. Ẹgbẹ Urẹni, iran vbo, iran gha otu la ẹrẹn. Oh, man. Oh. Mi ọ tie ju ọmọ. La ẹrẹn. La ẹrẹn. Ẹgbẹ Urẹni, iran vbo. La ẹrẹn. Wa gha tue. La ẹrẹn o. Vbe ya wa wan ọgọfa hẹ. Ẹhẹn, Solomon Idemudia, ọ bokhian o. Koyọ. Ẹhẹn, Ogiesan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, koyọ, ọ bokhian. Ẹgbẹ Urẹni, wa gha tue ọmwa la ẹrẹn, ba ya wan wa va hẹ, deghẹ ovbi Urẹni wẹ gele khin. A ma miẹn iran nian, ma miẹn. Ivbi Ẹdo. Wa mu ẹkpe ne egbe uwa fua, wa ghẹ mu ẹkpẹn ọghe ne egbe uwa fua. Ẹdo. I rere tama uwa. A ma sẹ uwa obọ, ọ ma sẹ uwa obọ. Ọ sẹ uwa obọ, wa mu. Ikọfi na ne ọ sẹ obọ na, do wa ne uwa wọn vbọ, ne uwa rhie obọ rre, ye ukpu ẹre ne sa yọ. Ukpu ẹse ẹko na ni miẹn eke na sa yọ wẹ. Ẹvbo ne uwa ye odọ, oni fi vbọ. Oni fi vbe dian, ima na wọn kọfi. Ẹgbẹ Urẹni, iran tue la ẹrẹn. La ẹrẹn, ma ma miẹn iran. Okay, no, a ma miẹn ọmọ nọ iran. Uwa te vbe rhie iyobọ ne imẹ. Epa o, wẹ vbo, Osayawe. La ẹrẹn, u ma miẹn, u ma rẹn iran. U ma vbene a ya tie iran hẹ. U ma vbene a ya na erhunmwu ne iran hẹ. Ne Osa khare Osa, ma rhie iyobọ ne ima, ne ẹvbo Usian na dee. Wa rhie iyobọ rre o. Ẹhẹn, iran nọ. Going, going, Asania. Nọ i sọ ẹgbẹ Idu. Oh, oko, wa kpe obọ yọ nọ. Wa kpe obọ yọ nọ. Wa kpe obọ yọ nọ. Ẹgbẹ Idu. Vbene a wẹ na kpe obọ yọ ẹ. Rhunmwuda ọna wa mu akpe ima hia fẹfẹ yọ, ma nẹ do hia fẹfẹfẹ. Rhunmwuda ma nẹ do hia fẹfẹfẹ ọre Idu. Ma nẹ do hia fẹfẹfẹ ọre Idu, ivbi Idu. Wa sẹ Eko khama iran wẹ ima Idu. Wa sẹ Kaduna ke Kano khama iran. Eo! Idu, ma rẹn Ẹdo. Ẹgbẹe rrọọ ne ọ wa mu ẹkpo ima hia yọ ẹgbẹe Idu, iran ọ tue la Idu. Eo! Wẹ miẹn ọnọ tu ọ di guẹ tu wẹ la Idu. Usẹ i fo, ẹfe i vẹrre, oghọghọ i vẹrre, oyẹnmwẹ i vẹrre. Obọsẹ ghi vẹrre, afiangbe ghi vẹrre, agbọn ghi vẹrre, ọ wẹ wẹ la Idu. Uwẹ i kpaegbe ovbi mwẹ. Idu nọ, agbọn. Idu ne Osa rhie afiangbe na vbe agbọn. Idu na nẹ ẹmwẹ rre. Idu na sa yọ rẹn kua. Idu ne ọ kha vbe isẹ. Idu ne ọ mwẹ, Idu ne ẹvbo Izọmọ. Idu ne ẹvbo Arre. Idu ne ẹvbo Ata. Ee. A ma biẹ iran ne ọ te la Idu. La Idu wo. Idu wo. Iyeke orhiọnmwẹ iran ye ra? Iyeke ọvia iran ye ra? Iyeke uselu iran ye ra? Iyeke ọgba iran ye ra? Ivbi Idu, la Idu, la Idu, la Idu. Do tuọ mwẹ la Idu ne mieke na wan wọn van. A ma miẹn iran. Iran vbe oko. Ya tama erha mwẹ vbe a sẹ owa, a tie uwa, wa khuẹnnẹ. Wa guẹn ta sẹ owa vberriọ. Solomon wo, Solomon. Tie ne khuẹnnẹ na, ma ta sẹ owa o. A tama baba. Ivbi Ẹdo, iran ma akpa ọghọ ye rhu egbe iran. A ya tama baba. Iran ye vbe odọ, eke wa ye vbe odọ. Wẹ ne iran gha khuẹnnẹ o. Ẹhẹn, Gabriel Liberty, ọ tae o. Gabriel Liberty, ọ gha tie iran mama. Ivbi Idu. Ivbi Idu, wa ghẹ o, Gabriel Liberty, wẹ vbo? Ẹhẹn, I ka khama wẹ dẹ ne u rhie foto wẹ ye evba. U na ya rhie foto ọghe ima, ọghe iye esigie ye evba. Ẹhẹn, ọ di ma gualọ vbọ, ọ wẹ ma gualọ vbọ. Okhuo ghi ye oku o, sokpan dia ni iye esigie. Dia o, dia o, dia ni iye esigie nọ ba. Ọ ghi ye oku o, sokpan dia. O, dia ni iye esigie. Dia o, dia o, dia ni iye esigie o, oko. Dia o, dia o, dia ni iye esigie. Ọ ghi ye oku o, sokpan dia ni iye esigie nọ ba. Dia o, dia o, dia ni iye esigie. Idia ni iye esigie. Idia o, idia o, dia ni iye esigie nọ ba. Idia o, dia o, dia ni iye esigie. Gabriel Liberty, ama na sa ọghe idia ni iye esigie, ọ vbe yi ma iwanniẹn rre. Wẹ sẹ na do ta wẹ, iran ni tie Idu, ela Idu. Owo iran ọre Idumọba ẹmwata. Ovbi efa ẹmwata. Idu ne ọ mọ ọba ẹmwata. Oko. Idu ne ọ mọ ọba. Ovbi efa. Idu ne ọ mọ ọba. Ovbi efa. Ni obọ nian. Idu. Akpa wọ ni. La wẹ la Idu. Wa miẹn ediọn wẹ la Idu, baba. Wa miẹn iye wẹ la Idu, iye nọkhua. Ẹfe ọghe Ẹdo ya vẹ, ọ ya wẹ wẹ. Ẹriọ nọ. Ẹhẹn. Idu ne ọ mọ ọba. Ẹhẹn. Simon Joseph. Isẹn ẹgbẹe ọmwa, ma yo ni kha. Isẹn ẹgbẹe ọmwa. Okay, iran tula nẹ, iran ma rre ban, a i sa evba nẹ. Ọ dia vbe a rhie ne ọ sẹ egbe o. Ọ bun o, ọ bun ẹn na. Isẹn ẹgbẹe ọmwa. I ma rẹn unu ya kha. U na wẹ isẹn ẹgbẹe ọmwa. A vbe te ọ vbe ho, ọ vbe dee o. Ẹgbẹe irẹn, oko. Ẹgbẹe irẹn, irẹn, irẹn. Irẹn, iran ọ tue la irẹn. Ẹgbẹe irẹn ọ tue la irẹn. Iran rre emwa. Ẹgbẹe irẹn ne ọ tue la irẹn, iran vbo? Ehe, wa ni iyobọ rre o, Simon. Wa ni iyobọ rre o, Solomon. Wa ni iyobọ yọ o, Constance. Osayawe. Wa ni iyobọ rre. Ẹgbẹe irẹn ọ tue la irẹn. Wa rẹn a? Ba i tie iran, ba i ya mu iran van, ba i na erhunmwu ne iran hẹ, la irẹn, la irẹn ne ọ rẹn ne egbe, la irẹn ne ọ rẹn iran hia, la irẹn ne ọ rẹn owa, la irẹn ne ọ rẹn odẹ, irẹn ne irẹn ne ọ rhie ne ọmwa, irẹn ne ọ rẹn emwi ya fẹ, irẹn ne ọ dẹghe odọ, irẹn ne ọ dẹghe owa, irẹn ne ọ dẹghe oko, iran vbo nian la irẹn. Ẹgbẹe irẹn ọ tue la irẹn, Ẹdo. Ẹgbẹe irẹn ọ tue la irẹn, a i rẹn ko, ba ya wan van hẹ. Irẹn mẹ khin, irẹn wẹ khin. Ọ khian o, ọ khian o, la irẹn. Dọmọ vba la irẹn. Ovbi mwẹ, ovbi la. Ovbi la irẹn na khin. Ovbi la irẹn na khin, ovbi la irẹn na rẹn emwi, ovbi la irẹn na rẹn ma hia oko. Ma vbe sẹ nian nẹ, a ma miẹn vbe la, iran rre wa, wa guẹn dẹ uwa o. Wa guẹn dẹ uwa vbe wa rre. Na ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹgbẹe igie na. Oko mwẹ. Ẹre na hia rre do. Ọ wa rrọọ. Ẹgbẹe igie na. Iran ọ tue la igie na. La igie na. U na gha vbe ẹgbẹe igie na, u ma na ladian ne u do tue la igie na. Obaseki. Iran ni tue la igie na. Wẹ ne iran ladian. Igie na. Igie na o. Tima, brother Wokosu. Wẹ rẹn a? Iran nọ tue la igie na. Wẹ rẹn a? U ma kpa vbe ọ ma rẹn ba vbọ. U ma rẹn a? Osazẹ, iran ne uwẹ rẹn hia, iran ma he rre. Wẹ te iran rre. Ẹhẹn, gelegele. Uzọla ne ọ gberra ma gele ka mu uwa ru, a rhie arhunmwu kpọkpa a dee. Emwa ne uwa rhie rre, a i nọ wa ban o. Ọ gia ka tọ na nẹ. Emwa ne uwa rhie rre na, wa do tae. Gabriel Liberty, u rhie owẹ ladian. Ẹhẹn, Bẹnbẹla, u rhie owẹ ladian. Rezia Osagie, u rhie owẹ ladian. Osazẹ, u rhie owẹ ladian. Mọ bana igie na, iran nọ tue la igie na vbo. Igie na, iran ma rre. A i sẹ a nẹ. Ẹhẹn, gaga sẹ a nẹ. A sẹ a nẹ o. Ọ vbe ya rre emwa, na te iran nọ rre emwa. Iran te iran nọ rre emwa o, a na khin. A na khin, ọ i wa rhiẹnrhiẹn yọ, rhiẹnrhiẹn yọ. Ọ i wa rhiẹnrhiẹn yọ, rhiẹnrhiẹn yọ o. Igie ne a ma rẹn vbe taban. Eo! Ghe ne ọ dee na, ghe ne ọ dee na. Wa! Ẹgbẹe Emekọn, ọko, eya wa. Ẹgbẹe Emekọn, iran ọ tuẹ Emekọn. Ivbi Emekọn ne iran ladian vbe iran vbo. Ivbi Emekọn, ẹ i iran gha rre emwa ẹdẹrriọ. Ivbi Emekọn. Ige, Emekọn, ivbi Emekọn wẹ khian. Ẹ wa ọ tuẹ Emekọn, la Emekọn. Ige. Ẹhẹn, tama ima nian, Sister Enabulele, iran ne ọ tuẹ Emekọn ruẹn ra? Ẹhẹn, Sister vbo Ẹgiamuso, iran ne ọ tuẹ Emekọn ruẹn ra? Brother, ne ọ sa ka Osa, iyẹ isi ima yọ, ẹ do hi ima yọ, do ye obọ ne ima. Iran ne ọ tuẹ Emekọn vbo. Iran ne ọ tuẹ Emekọn vbo, Desmond, ọ khẹke wẹ ẹmwẹ na. Iran ne ọ tuẹ Emekọn, iran vbo, ivbi Emekọn na tuẹ la Emekọn. Sẹla, do rhie iyobọ yọ o, ọ ne ọ tuẹ la Emekọn, Akinimẹ. Do rhie iyobọ yọ o, brother Kosun, okpẹ nu rre sin, da rhie ewanniẹn yọ na. Iran ne ọ tuẹ la Emekọn, u ma rẹn iran. Vbe a ya wan iran fan hẹ, iran ma he tuẹ uwẹ la Emekọn dẹdẹmwẹdẹ. Wẹ hia ni tota imẹ nọ wa. Wẹ ma he miẹn ọmwa ne ọ he tuẹ uwẹ la Emekọn dẹdẹ. La Emekọn. Uwẹ ya wan ọvan hẹ. Uwẹ ya wan ọvan hẹ, de rhunmwuda na nẹ. Ọrọbosa. Obaseki do ta de rhunmwuda na nọ ọmwa ni. Desmond, de rhunmwuda na nẹ ivbi Emekọn. Ẹghẹ ne iran na tuẹ la Emekọn. Ẹ na wẹ kẹ brother la Emekọn. De rhunmwuda uwẹ i na nẹ, ọ ma na erhunmwu na yeye. Erhunmwu na na ọmwa vbe ọmwa tuẹ ọmwa, okhuo ne ọ tuẹ. A ya hin iran unu o. A ya hin iran unu. Ẹ vbe mwẹ a ma ru ẹre o. Rhunmwuda ọ ghi iran ẹre ni khin. Ẹhẹn. Desmond, wọ tuẹ la ni. Ẹgiamuso, wọ tuẹ la ọtọsẹ. Okay, ma miẹn ivbi Emekọn o, a gberra o. A gberra o, ivbi Emekọn, la Emekọn, a gberra o. Ẹhẹn, ẹhẹn, wẹ sẹ. Orhue gha rre evba, ọ bokhian ọtẹn mwẹ. Ah, u ghi rre koyọ, wẹ ma khẹsi. Ẹhẹn, emwa ni tuẹ la Emekọn. Ẹhẹn, wẹ, wa kha. Ivbi sua iran khin o, vbe uhunmwu odẹ. Odẹ uhunmwu odẹ vbe odọ, local government area. Uhunmwu odẹ. Ẹvbo owe ni si. Oh! Ẹvbo owe ni si. Vbe uhunmwu odẹ ma vbe khin o. Ivbi sua. Ivbi sua wa la rre o, wa tuẹ la Emekọn. Ne uwa do khuẹn ni okhuo ne uwa tuẹ o. Ivbi la Emekọn. Ivbi la Emekọn. Ẹhẹn, anighe. Ẹhẹn. Wẹ orhue Iziengbe Eghareba, ne ọ ke Isua rre, Isua community, ọ bokhian o. Isua wẹ wa ke dee, ẹmwata, ọkpẹ ni ke hẹn nene o, wẹ ya sẹ edian hẹ. Ikẹkẹ wẹ fi rre a, imoto a, okẹ hoho wẹ la rre, uwẹ i mu helicopter wẹ ye ne uwẹ ya rre, wẹ ya land. Iye mwẹ, wẹ tobọ uwẹ wa vbe khọ ọmwa ne ọ rẹn emwi. Hey! Ya su obọ, wa wẹ ne u su obọ, orhue gha rre evba, eni wẹ eva ne kọnkọn rrọọ orhue. Iyare a yere orhue, orhue ekhọe, orhue esankan, orhue bọmwaku. Ẹhẹn. Kuyọ, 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 kuyọ. Orhue. Orhue. Kuyọ, kuyọ, kuyọ. Idunmwu Emekọn. Ẹhẹn. Sobọ de mudia. Ọ wẹ iran rre ohẹ vbe isi. Ọnii Idunmwu Emekọn. Ehe, ọ gbunu yọ ọta. Ọ gbunu yọ ọta o, de mudia gba ọta. Ọ wẹ iran rre Emekọn, ivbi iran rre ohẹ vbe isi. A na miẹn Idunmwu Emekọn. Ivbi ohẹ vbe oko. Ivbi ohẹ vbe oko. Orhue, o. Ọ wẹ daddy Lamekọn, uwa ma vbe agbọn. Ẹhẹn, u na vbe do tuẹ vbe vberriọ. Uwa ma orhue o, Lamekọn, kuyọ. Ovbi Emekọn, ovbi Emekọn ne ọ ma kọn, ovbi Emekọn ne ọ mwẹ emwi hia, ovbi Emekọn ne a suọ ọmwa, ovbi Emekọn ne ọ mu ukpa mwẹ, ovbi Emekọn ne ọ mudia khẹ ọmwa, ovbi Emekọn ne ọ tian ọmwa, ovbi Emekọn ne ọ afiangbe, kuyọ o. Uwu isi vbe odọ, ọnii isi gbigbe, oya ma. Okay. Okay. All right. Ọmọ ọba, a sẹ ya ma o. Ẹhẹn, ne ọ i sẹ egbe, u gha khin ne ọ vbe la vbe he, ne ọ i sẹ. He, ya rre, iziba, iran a tue la ye ru. La ye ru. Ẹgbẹe na tue la ye ru, ọ sẹ ha o, na oka vbọ. Ivbi izima, ivbi izima, iran vbe oko. Ivbi izima ne ọ tue la ye ru. Ee, Osanobua fiangbe o, Belgium wẹ ke dee, ẹvbo ebo ne ẹvbo ebo. Ko yọ Osa wẹ, u ma rhie ma rẹn ẹgbẹrun kere o. Wa ọ ke Belgium rre, ọkpẹ ma ke rẹn ẹvbo ebo ni o. Erha Belgium, ko mwẹ. Iran ni ọ wẹ BMW. Imoto dian tie BMW. Ne ọ ye kulẹ BMW. Ne ọ ye kulẹ. Ẹgbẹe izima ne ọ tue la ye ru, iran vbe oko. Iran vbe tue la ye ru, a ma miẹn emwa ne ọ ke odọ rre. Ẹgbẹe izima, izima. Ẹhẹn, ne I ke ẹdẹ biẹ ọbokhian o. Koyọ, ma rhie rre koyọ. Ẹgbẹe izima ma kha na. Izima. Ya ọ tue la ye ru. Ẹhẹn, ni ẹdẹ biẹ, ẹ la ye ru wa si tuẹ. Wa gha tue la ye ru, wa ya van wan wa van hẹ. Wa ya van wa van hẹ. Ọ vbe vbe rrọọ ne ọ tue la ye ru, wa gia miẹn ladian. Ẹgbẹe eva vbe rrọọ ne ọ tue la ye ru. Ehe, a miẹn otọ eban o. A gha miẹn otọ eban, ẹgbẹe eva vbe rrọọ. Ẹgbẹe izima, ima ta ban, ẹhẹn. Ọ vbe ne ọ vbe tue la ye ru ghe o. Ẹgbẹe okelu hẹn, iran vbe tue la ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru, la ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru, la ye ru, ọ ye ru, ọ ye ru o. Ehe, ẹgbẹe izima, iran tue la ye ru. Ẹgbẹ Okeluhẹn, iran tuẹ Layeru. Ma miẹn, Oyeru, Oyeru. Ẹgbẹ eva ẹre nọ. Ẹgbẹ eva ẹre nọ. BMW, Germany ọ wẹ a? Iran ni ọ wẹ ghẹ, ẹvbo ebo nọ kẹre ni, BMW, o, vbe tie ẹvbo ebo ni, ma ya ye rre bọn. Iye, ọnii ẹgbẹ eva ne ọ tuẹ Layeru, ọ vbe rrọọ, ọ vbe rrọọ, gu mwẹ mu ladian. Ẹgbẹ Okeluhẹn atọ ni nẹ. Ẹgbẹ Ọrọbọtọn, ẹgbẹ Ọrọbọtọn, Layeru iran vbe tuẹ o, ẹgbẹ Ọrọbọtọn. Layeru, Layeru iran vbe tuẹ o, ẹgbẹ eha ma wa miẹn ne ọ tuẹ Layeru o. Ọ khẹke ne iran bun sẹ emwa hia, ọ khẹke ne iran gbe erhan gbe erha na, ọ khẹke ne iran zobọ zowẹ vbene a dẹghe iran. He, a ghẹ o, a ghẹ o. Ẹgbẹ Izima, ọ na koda vbe ọban. Ẹgbẹ Izima, la tọn, Layeru, dẹghẹ. Ẹgbẹ Okeluhẹn, Layeru. Abian. Ẹgbẹ Okeluhẹn, Layeru, ẹgbẹ Izima, Layeru, ẹgbẹ Ọrọbọtọn, Layeru. Iye, ọ khẹke ne wa gbe erhan gbe erha, wa rre obọ na, wa rre obọ na. Iya. A vbe la ẹgbẹ eha na ne ọ to ya. Ẹ tie ya, ọ khẹke ne ya re siọn, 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 siọn. Osawe, ẹriọ nọ. Ẹhẹn, ẹriọ nọ. Osawe. Iwe tọ kẹkẹ ne iran ya gbe erhan gbe erha na. A sẹ gbe ikhuo, a sẹ gbe ivbialeke, a sẹ gbe avbe ọmwẹ ẹvbo. Ọ khẹke ne ima dẹghe iran. Eo, Layeru, Layeru, Layeru. Obaseki, Maria Ọbokhian o. Ẹhẹn, Dons, Doris Dons. Koyọ Ọbokhian o, ee, Ọbokhian o. Ọbokhian, brother. Ee, ọ ma vbe gbẹn RIP vbe ye evbare. Iya. Okay. So, ọ ma miẹn emwa ne ke enọ tuẹ Layeru, ẹgbẹ eha ho. Ẹhẹn, ma mudia khọ uwa o. Ma mudia khọ uwa, ma ya bu uwa. Wẹ ne iran la rre, iran nọ tuẹ Layeru. A wẹ ọkpa ẹkan nọ. Ọmwa ne ọ tuẹ Layeru gha rre emwa ne ọ zua nọ gberra. Irẹn ma ghi rre ẹre na rhunmwuda a ma i tọghẹ. A i tọghẹ na nian. Ẹhẹn, a i lẹ vberriọ. Rhunmwuda ọ suẹgbe, ọ suẹgbe. Ọ ma vbe suẹgbe, ọ ma vbe suẹgbe. Ẹhẹn. Ne ọ i suẹgbe. Enogie ọghe uvbe, koko. Enogie ọghe uvbe, Enogie uvbe. La uvbe, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, ọ rhiẹnrhiẹn egbe. O, wa ku ehọn imẹ ta yi, wa ku ehọn vbene I tie la uvbe, ẹmwata, la uvbe. Do ghe iran ni tuẹ la uvbe o, ivbi uvbe, ivbi Enogie uvbe, ọ tuẹ la uvbe, a? Iran vbe oko, la uvbe, vbe a ya wa van hẹ, vbe a ya tian wa hẹ, vbe a ya na erhunmwu wa hẹ, la uvbe, ivbi uvbe, Enogie uvbe, la uvbe. O, Doris Don, wọ tuẹ Lado. Ẹmwata, ẹ i la Edu o. Are you sure? Ẹ i la Edu, Lado. Ehe. Ẹhẹn. Rita Achamọta Enabulele. Wa tuẹ Layeru. Ee, wa do ghẹ o, wa do ghẹ, wa do ghẹ, wa do ghẹ. A miẹn iran nẹ o, a miẹn iran nẹ o. Rita Achamọta Enabulele, wọ tuẹ Layeru, ko yọ o, ọbokhian. Ọ bu khian. Ima nian la ye ru, ima iran ya wan vbe ọvan hẹ, la ọ ye ru, la ọ ye ru rhie ọ ni ba ẹre, ẹhẹn, la ọ ye ru, ma dẹghẹ, ghẹ, la ọ ye ru, la ọ ye ru, u rhie ọnii ba ẹre, la ọ ye ru, ẹhẹn, ẹhẹn, la ọ ye ru, ba ya wan wa van hẹ. Rita, ẹhẹn, ọgbọn, ọ wẹ ovbi ọ ye ru na kẹn zẹ uwa. Ehe. Ọmọ na rẹn egbe, ọ rẹn emwi na, vbene a tie iran hẹ vbe ẹgbẹ, u gha ma, mẹ wa rẹn ẹghẹ ọmwa wẹ khin, okpokhuo wẹ khin. Ọ wẹ ovbi ọ ye ru na kẹn zẹ uwa. Oh, do wa họn. Ọmọ ne ọ rẹn emwi, afiangbe wa miẹn. U na sẹtin ne otọ ni vbe ẹdẹ nẹ na, afiangbe wa miẹn. Owa kevbe odẹ. Ẹhẹn, dẹgbẹ ne uwẹ i kere vbọ. Ẹgbẹ eha ima miẹn emwa na nọ tuela. Ọghe ọre Ọbatọn, ọ na vbe arrọọ. Ẹhẹn, ẹgbẹ ọghe ẹgbẹ ọghe Izima. Ẹhẹn, ẹgbẹ eha. Dene uwẹ kere vbọ. Ọ ye ru wẹ uwa tuẹ, sokpan de ẹgbẹ ne uwẹ kere vbọ. Aro ẹ ne u gbẹn ladian. Aro ẹ ne u gbẹn ladian. Ẹgbẹ ne ogie ọghe uvbe, ọ tuẹ. Aro vbe, ẹhẹn. Ne okiekie ọghe ẹdẹ nẹ na, ọ ẹgbẹ enogie ọghe ehọ. Ẹgbẹ enogie ehọ. Enogie ehọ, iran ọ tuẹ la mu ogun. Oh! La mu ogun. La mu ogun, mu ogun, mu ogun, mu ogun ne ọba, mu ogun. Nẹ, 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 nọ, nọ yan ma hia, mu ogun ne ovbi ogie, mu ogun ne ovbi ẹgua, ẹgua ba, eo, la mu ogun, ọnii ivbi enogie ehọ, ivbi enogie ọghe ehọ, la mu ogun iran tuẹ o. Ọ gia tuẹ iran na so eni ẹsin ne ọ ma rere. Ẹhẹn, ghe ọre o, ẹgbẹ emekọn, la emekọn. Urhunmwuda guan rẹn vbe aban o, ọ wẹ la emekọn rẹn tuẹ. Ẹhẹn, ma i tie, ma i ke iran ba ne ọ ma rre. La ye ru vbe rrọọ, iran vbe rre. Ẹhẹn, emwa ne ọ ma rre, iran vbe dian. Iran vbe dian. Iran vbe, iran ne ọ ma rre si, ọ ma miẹn ne ọ khuẹnniẹn. Ẹhẹn. Iran bun o, ne ọ ma he khuẹnniẹn sin. Ẹgbẹ irẹn, iran nọ tuela irẹn, iran rre a, iran rre a, ẹ, iran ma rre going, iran ma rre gone. Ẹgbẹ igie na, nọ tuela igie na, iran rre a. La igie na, la igie na, iran rre a, iran ma rre. So, ma te dẹgbe rre ne uwa. Ọ vbe vbe rrọọ. Ẹgbẹ Orẹni, ẹgbẹ Orẹni, iran ni ọ tue la irẹn, la irẹn. Ivbi la irẹn, iran ma rre. Ẹhẹn. Ọ vbe vbe rrọọ o. Ẹgbẹ Idu. Ẹgbẹ Idu, ọ tue la Idu. O, la Idu. La Idu, iran ma rre, iran ma rre o. Iran ni ivbi akpan vbo, ẹgbẹ akpan. Ẹgbẹ akpan ne ọ tue la akpan, iran vbe oko. Ẹgba akpan ne ọ tuẹ la akpan. Iran vbe oko, ọ ma miẹn iran. Ọmọkun, Ẹgba Ọmọkun ne ọ tuẹ la Ọmọkun. Iran vbe o. La Ọmọkun. Ẹgbẹe eha ni, iran ma rre ẹre na. Iran ma rre ẹre na. Wa hia do, a bu khian. Vbene a ta na, ne a ya rẹn egbe, ne a ya ye egbe rẹ nọ. Ọ dekọ Uzalakpa. Ẹgbẹe Igbe ọre ikẹ. Wa tie iran rre o. Ẹgbẹe Igbe. Ẹgbẹe Ehọ. Ehọ. Ẹ ogie Ehọ, ẹ ogie Ehọ, Ehọ. Egieduma. Enogie Enugo, Enogie Ọbẹn, Enogie Ẹvbokabua. Ẹvbomodẹ, Ugboko Ẹvbomodẹ, Enogie Ugha, Ikẹn ne Okada, kevbe Uhi, iran Igbe nọ ikẹ, wẹ iran gha dee odu anọ dee o, a i zẹ eto khọ ọmwa ne ẹ rre owa. Ma do ta ẹre na, ma fian ẹmwẹ ọmwa na. Udu anọ dee, de Friday, udu anọ dee, ma tie ẹgbẹe Igbe na ne ima tama, ma tie iran. Ma ghẹ vbe ọnii gberra nẹ, ma ghi do wa tie ẹvbo ye Ugha. Miẹn tie ẹvbo Ẹmian, ẹhẹn, ma ma ho ne ọ wa ye vberriọ khian. Ma do a tie ẹvbo la Ugha. Iran do mu akpa ghẹ vbe oho yọ, wa nẹkẹ wa gha ghughe, wa gha dẹghe ima ne ọ rre Ugha, ne ọ koko guan kugbe. Rhunmwuda ọnii, avbe te ima eso ne wa rre emwa, wa la wa mu egbe, wa do ya deba ma Ugha ni. A yan rẹ o. Emwa ne ọ vbe ru uki na, uki ne ọ dee, emwa vbe ọ yan vbe ru. Uki ne ọ vbe dee, emwa vbe ọ yan vbe ru. Wa họn a? Uki ne ọ dagbe vbe dee, emwa vbe ọ yan vbe ru. Rhunmwuda ne ima na rhie emwa gha tie ẹvbo a i miẹn, ọ miẹn mwẹ. Ọ keghi wa miẹn mwẹ. Rhunmwuda ọnii, avbe te ima ma so nẹ na, wa i mu egbe o. Wa ya deba ma ye Ugha, a han ne ẹvbo yọ. A rhie isisi, a rhie iran, ihiọn ihiọn. Ẹhẹn, ọtẹn ima Ugiagbe Ẹdukhurẹ. Ugiagbe Ẹdukhurẹ, u rre evba, wẹ a la ma, lele ma la Ugha ni na kha na o. Ugiagbe Ẹdukhurẹ. Ẹhẹn, ọtẹn ima ghẹ Solomon Idemudia. Ẹhẹn, wa lele ma la Ugha ni. Ukpa vbe kenu ye o, uwẹ internet a na wẹ. Ẹ te wẹ ne u khian dee. Ẹhẹn, sokpan wa wan ẹvbo orhiọn, uwa rere rre ẹdẹrriọ o. Ọtẹn ima a i vbe rre evbare. Ọtẹn ima Kingsley Ọviasogie. Wa vbe lele ma la o. Kingsley Ọviasogie. U mu egbe o, do a lele ima vbe la o. Ẹhẹn. Sister ima ne wa ka rre, wa mu ka o vbene a ya rre gẹ nian dee. Ye ẹvbo ghẹ, ye ẹvbo, ẹhẹn, Nabulele. Okay, Nabulele, yes. Wa mu ka o vbene a ya la emwa na, ya la emwa na kẹghẹ nian dee. U mu egbe o, wa lele ima la o. Ẹhẹn. Ne ọ ya lele ima la Ugha ni. Ẹhẹn. Ọ vbe rrọọ, emwa eso vbe rrọọ ne ima i vbe miẹn. Sister vbe ọghe Oshodi. Ẹhẹn. Constance. Brother vbe Constance Sayawe. Constance Sayawe. Rre evba. Okay, u mu egbe do na lele ima lahọ. Ọ ye vbene a rhie ihinrọn ọgba nẹ. Wa ni eso ni ẹn na, wa mu egbe na ya gu ọmwa lahọ o. Ẹhẹn, ya tama uwa ẹdẹ ne ọ khin. Wa i rherhe wa rre, ọgọ ọkpa te tu uwa sẹ emwa nẹ. Rhunmwuda u ma i rherhe rre, u sẹtin lele ọmwa lahọ. Emwi ne a yọ ni kha wẹ, a i tie ẹvbo na wa ma miẹn ẹvbo. Ẹhẹn. Ọta ne a ya nọ, a vbe tama uwa, ọta ne a ya nọ, ovbi Ẹdo ne ọ sẹtin rhie ewanniẹn yọ. Vbene eni ye, for example, eni ọghe Ẹdo, I wẹ a gha họ uwa, vbe a ya kha? Vbe a ya kha, a gha họ uwa. Eni Ẹdo ya fẹfẹfẹ, e ya mwẹ emwi ne a ye hia kha. A vbe tọ ghe ni fo, a vbe do a kpe itan. A vbe do a kpe itan. Ye kpe itan yọ ghe. A tọ tikolo a mẹ miẹn ẹdẹ. A tọ tikolo a mẹ miẹn ẹdẹ, vbe a ya kha. Orhunmwu ọkpa zẹ ye owa, vbe a ya kha. Vbe a ya kha. A sẹ Ẹdo, Ẹdo ye rre, vbe a ya kha. Do họn nian, vbe a ya kha. A gha sẹ Ẹdo, Ẹdo ye rre. Ẹhẹn. Ọmwa da ẹmwẹ na, vbe a ya kha. Vbe a ya kha. Itẹn do, itẹn do, itẹn do, itẹn do, ere ọghe Ẹdo, ere ọghe Ẹdo, ere ọghe Ẹdo. A kiri igbo ghe emwa wu lele, vbe a ya kha. Iye okọ mwẹ, vbe a ya kha. U rhan otọ ẹre. Emwa ni rre ugha ni ọ rhan otọ ẹre. De emwa ni rre ugha ni ma iran na ibaku. A vbe khama uwa ne uwa mu okun. Wa mu okun o. A vbe khama uwa, ukamuka ne uwa ya lahọ. Ọ ya rhan otọ ẹre. Ọ ya rhan. Rhunmwuda ọnii, wa hia vbe a rherhe rre o. Emwa na viọ la ugha ọghe ẹdẹrriọ, ẹ i iran ọkpa hia ghughe, ẹ i iran ọkpa hia guan o. Ẹhẹn. Iran hia ka nọ ta ke do nọ ọmwa vbe. Do nọ ọmwa vbe ne ọ rre, ne ọ rhie ewanniẹn yọ. Ẹghẹ dee, Osanobua na rhie iyobọ rre, na rhie igho rre ke ẹrinmwi rre, na rhie afiangbe ke ẹrinmwi rre. Emwa ne ọ ta ẹmwata, emwa ne ọ sẹtin rhie ewanniẹn ye ẹmwẹ, a do gha yi igho ne iran, a do gha fi ne iran, a do gha fi ne iran. Na miẹn, ẹ miẹn emwi ne ẹ mwẹ re. Ẹ miẹn a na iyobọ ọmwa sokpan iso ne obọ ẹsẹ. A wẹ ne emwa so do a tokha, okha Ẹdo, egbe na ladian nẹ, I ka tama uwa o. Ya tama uwa, ẹ ọghe ọdẹn emwi hia na wan. Okha Ẹdo, ma gbẹn na ye otọ nẹ, avbe okha isẹ, isẹ kevbe dọkẹ, emwa ne ọ ẹtin ta. Okha ghẹ Ikaladerhan, emwa ne ọ ẹtin ta. Ẹhẹn, okha ghẹ ne ọ yan go, a ẹtin ta. Ẹhẹn, okha ghẹ doka nọ ni teki, kevbe gu kevbe ore. Ne ọ vbe rẹn ọnii, ọ vbe ta. Ọnii ya re dee. Wildlife. Emwi ne ọ tie na na te wẹ, wẹ miẹn amẹ ne ọ rre ovbi iye owa ne ọ ma rre Uselu. Wẹ miẹn amẹ ne ọ de Uselu ne ọ ma rre Ẹdo. Iye, oko mwẹ. Ẹdo, wa mu egbe. Wẹ miẹn amẹ ne ọ rre ovbi iye owa ne ọ ma rre Uselu. Wẹ miẹn ne ọ da Uselu ne ọ ma rre Ẹdo. A rhan otọ ẹre. Iye, berriọ, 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 berriọ. A vbe do mu ọghe esan yọ, a vbe do mu ọghe isakọn yọ, a vbe do mu ọghe ọwan yọ, a vbe do mu ọghe obo yọ. Emwa ni sẹtin rhan otọ ẹre, a tie iran. Osanobua ne ọ rhie ẹfe ke ẹrinmwi rre, ne a miẹn ya rhie iyobọ, ne a ya fi ne emwa ne ọ na to emwi. Emwi ne a ruẹ ọ bun gbe, a sẹtin tae. Ẹmwẹ ọfumwẹ. Uzọla ne ọ werriegbe dee, ma suẹn. Uzọla ne ọ dee, ma suẹn, a mu okun ladian do a te kamuka yọ. Ọmwa ne ọ rẹn ọta ne ima nọ, ne ọ rhie ewanniẹn rre. Uzọla ne ọ dẹgbe lele, a do a viẹ vbe uyugha. Ne iran gha su ima vbe eke ne a i rrie vbọ. Ọ ta rrọọ ra, inu ọ ta rrọọ ra? Do you have any question? Gabriel Liberty, Idu ne ọ mọ Ọba, ivbi Idu, la Idu, Idu ne ọ mọ Ọba, ẹmwata, ovbi efa, okay. Adẹghe Ozebe wa khian, okay. Adẹghe Umuẹkpo, wobọ khian, okay. Iran yan Idu, okay. Idu ne ọ mọ Ọba, ọkpobọ ne Gabriel Liberty. Gabriel Liberty, eniẹn do wẹ rhie ladian o. Eniẹn do wẹ o rhie ladian ko yọ. Ẹhẹn, u rhie iyobọ ne ima rẹn na, uwẹ sẹ, ma tie ruẹn ye evba. La rhie eniẹn do wẹ ladian o, ko yọ. Ẹhẹn, uwẹ sẹ. Lilian Oshodi, ẹhẹn, gha ta ẹmwẹ ruẹn si. Oh, efoto wẹ ne musomuso ne u rhie ẹre hin. Oh, okay, u na rhie ọghe ovbi esuku yọ. Ọbokhian ọ Lilian Oshodi. But u sẹ emwa ne ọ la ogha o. Ẹhẹn. Rhunmwuda wa koda vbe emwa na. U sẹ emwa ne ọ la ogha. Ẹhẹn, wa yi. Osanobua wa miẹn. Isẹ, ẹdẹ Friday ye na o. Ẹdẹ uwa nọkhua, wa vbe ya rrie owa Osa, wa ya gu Osa. Wa ya fẹ ne ọ rẹn Jesu, wa ya gu Osa. A vbe rhie erhunmwu ne Osa. Ẹhẹn, emwi ne ọ khian wa gbọn ọkọnkọn gbe o. Wa rhie erhunmwu ne Osa, Osanobua rhie ọfurre ye agbọn. Ọ rhie afiangbe ye agbọn. Emwi ọlọghọmwa ne ẹvbo wa la khian, ọlọghọmwa ọghe COVID-19. Ne erhunmwu ne Osanobua gbe ẹmwẹ otọ ọghe ọlọghọmwa ni. Wa wẹ iran do, wa baba do, wa wẹ iye do. Ẹhẹn, afiangbe Osa ma gha miẹn, ọ ma hia fẹ, isẹ. Ọghe do gha ma yọ, ma yọ o, isẹ. Ẹ do gha biẹlẹ rhie mwẹ o, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma. Ọ ye ọkpọ ẹmwẹ Edugie. Ẹhẹn, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Iwẹ ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ khian owiẹ o, ebo na wẹ bye bye.